tugasan hatam. Asa margugu hami juppa masa hasusan dohot haguguton. Saise sama dosa nami dohot pangalosion nami di hatam nabadiai. Sai perbadiai marohanami marhiti-hiti tordim. Jala pamasuk kami Tuhan ngudua sugut. Asa pujian nami hodisi rodi saliling nililingna. Marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Patik nitu hatta di perninggotta sedarion ima patik patuluhon dohot lapatanna. Patik patuluhon. Dang jadi dohoron goar ni debata yang goso tule dalanna. Ai hona uhumna dosubut akka namar sineang di goarna. Dia do lapatan nihi podo. Ikut di habiari rohatta debata. Jala ikon holong rohat tadi ibana, asaunak kita olo mamurai, manang menulun-nulun, manang marujar-rujaran narawa, manang mangasi marhite-hite goar ni debata, ay di natar sosak, dohot ditangiang, dohot dipuji-pujian do silohonon goar ni debata. Atong rap mangidugu mahita lau mangular mufatik nai. Ali Tuhan berkata, saya pergui memahami, mengulang lambar patik ini. Amin. Alleluia.
Ali Tuhan debata amanami dari benua gijang. Hodo na patupahon hasisan ni dosa. Dihami halak nadangolon. Marhite-hite anak haholongan ni roham. Saya si maroham dihami. Akan mengarsakod dosa nami. Saya sahapi ma. Tubaga sa rohanami hasisan ni dosa nami i. Lehom matuhami to dim na badiai. Asaw nang ganggu rohanami di asini roham. Alaya sahot rohanami marhapor syaon. Lau manggotapon nasa dusa dohot roha portibion. Asa hupasahat tami di dinami tuho. Gawe pilihan na mangulu. Jalan abadia. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga di debata talingot tu hasisan dosata. Songonod dohata ni Jehovah. Unak ko mabiar. Ayaw do siluluhok ko. Nunga pola hujo guarmu. Au nakunaho. Hasang apa ma di debata na di gijang. Amin. Epistel dininggutta sedarion, songot patujulo di jamita sedarion, ima sia buku Pesalmen 42 ayat 112, Pesalmen 42 ayat 112 tajahama marsikat soring. Pakkalunguton ni jolma dibagas ni debata. Ede si podaan sian aka anak ni sikora. Psalm 40 saya kedua. Mondo keteguhan itu. Mauas dotor dikku di debata na mangului. Adiga petol has au asa huida buh ni debata. Saya diri kudo sekarang aku Molosa palamar ningot audisi, jadi use mahu hilala rohakku di bagasan. Nauduriau, najulu rap dohot akan natorop, manopot bagas ni debata. Hut marsuara ulup-ulup, dohot puji-pujian rap dohot akan nalau marariraya. Kuasa seperti Allah itu. Alu-alu dohot sabam ni roha. Tuki do rohakku di bagasan. Di baini marningot doau di ho. Sia luat martopi ho Jordan. Dohot sian Hermon. Sia doluk misar. Dan
Alai di perbagai jahu bado asini rohana Arya borngin. Pe saya memuji jala martangiang doa tidak bata ni hangu duaku. Rasa tunjuk aku, rasa utus Nunga magupuhian holi-holiku lam diisahi akka musukku doau. Ai di perdadati nasida do ganuk are madok duau. Di dia do de batam. Rasa saya rusak roh di dosa Aku sini saya nak berbana. Ido sahatna mertua dona tumangion hatani di bata jalan opyopsa. Amin.
Hatidakkom maha persyautai, songon nahina tidakkon didongat tasaha persyaut bisa dok portibion, rapma hitamaddo. Au porsia di debata Jehovah, hidup ama parduku masuk kedusan, natu membalangit dohotan. Au porsia di Yesus Kristus, anak di debata Jehovah nasi saja. Iman ati munis Maria, hidup harta, natu maun negeri di panghuman di silatus, nama te terpajang di bawah di hau bersilang. Natuat bertuhan, nama mengudu dari patuluhon, nama naik ke surga, aku bisa di debata jauh, nama naik pergobono suatu seni, isi mana banyak suatu sebut nama, mamu mihalak nama uludo nama te, kau persia itu di perbadia, jalan bangsa dan dunia negara, kuliah atau penyalak Kristen akan abadia, doa biasa yang dosa. Dohok yang tanya mandok, mulak manggulu sok dayan anak anak mati. Dohok yang maduan masuk surga.
Tikting di Minggu Parjolo Dung Trinitatis tanggal 22 Juni 2025. Bagian na Parjolo Guar ni Minggu ta sadarion ima Minggu Parjolo Dung Trinitatis hasitul sadaun ni debata dohot tema ditaluhot Yesus todi na jahat. Bagian na paduahon danak na sorang. Nah di hari Sabtu 25 Mei 2025 di basa-basa hotu hatta do danak bahwa di keluarga ni Amata Rudi Jansep Sitorus Inata Paula Antonia Ridiani Oro Palupi ruas Nihuriata Nir 1882 Nasian Uik Kapernaum Hipasdo danahi nang natorasna. Bagian na patuluhon nanaing marbagas sada tikting paduahon naing majalo pasu-pasu parbagason ma Joshua Freddy Orlando Sihaan anaknya Mata Joni Sihaan tubuh ninata Dr. Anda Jenny Nurhayati Boru Sipayung ruas ni HKBP Mahanaim Sukamaju Resort Mahanaim dohot orwana Sarah Harum Krismeli Lisa Boru Naiborhu Boru ni Amata Situa Saut Naiborhu Nahinan tubuh ni Inata Lindaria Boru Simangsong ruas ni HKBP Depok Sada Uik Bethlehem. Pamas-masion di hari Jumat tanggal 27 Juni 2025 di HKBP Mahanaim Sukamaju Resort Mahanaim Pematang Siantar. Na paduahon tik-tik paduahon naing majalo pasu-pasu parbogason ma esten managar panangian baringbing anak ni Amata Situa MRA Baringbing tubuh ni Inata Dr. Rengsi Uli Boru Simajutak ruas ni HKBP Depok Sada Nasian Uik Efesus dohot orwana Riama Melisa Lubatoruan Boru ni Amata Lubatoruan tubuh ni Inata J Boru Huta Barat ruas ni HKBP Jambi Resort Jambi. Pamas-masuon di hari Sabtu tanggal 20 Juni 2025 di HKBP Depok Sada. Tolu tik-tik Parjolo naing majalo pasu-pasu parbogasom ma Christian Putra Hot Jungjungan Sigalingging anaknya Mata Lambas Sigalingging tubuh ni Inata Nurhaida Boru Pasaribu ruas ni HKBP Cijantung dohot orwana Teresa Esther Demer Boru Lubaturuan Boru ni Amata Situa Dipu Lubaturuan tubuh ni Inata Merianto Boru Siaturi ruas ni HKBP Depok Sada Uik Laodikia. Pamas-masion di hari Sabtu tanggal 5 Juli 2025 di HKBP Cijantung. Opat tik-tik Parjolo naing majalo pasu-pasu parbagason ma Juan Octavian Daniel Sidauruk anaknya Mata Dr. Andus Effendi Sidauruk tubuh ni Inata Raulina Boru Lubatobing ruas ni HKBP Depok Sada Uik Jerusalem dohot orwana Melodi Gita Mahardika Orat Mangun ruas ni HKBP Depok Sada Boru ni Amata Dharma Orat Mangun tubuh ni Inata Frida Juliah Wallah. Pamas-masion di hari Sabtu tanggal 12 Juli 2025 di HKBP Depok Sada. Bagian na paopaton ruas nataba Mamuk Kasadarion Minggu 22 Juni 2025 gabe ruas ni HKBP Depok Sada ma keluarga ni Amata Paranto Siahaan Inata Wanila Betaria Boru Sibarani Rap Dohot Sahalak Yanakon Inganan Nasida
di Jalan Belimbing 8 nomor 115 Depok Sada, NIR 2092 masuk tupa kelompok pertayangan Philadelphia. Nasida Rosian HKBP Resort Mahanaim Batan. Pinangido matruas na taba sa jongjong dengan anak. Malate, udul mahamuna. Bagian na palimahon. Pasahat ulos hatuaon 70 tahun. Di hari Minggu 29 Juni 2025 di Parmingguan Arian pasahaton ni huriatta do ulos hatuaon 70 tahun turuas ni huriatta nonggonop umurna 70 tahun. Turuas na mangarade majalo ulos hatuaoni asa di pasahat ma tusitua wik partangyangan. Bagian na paunopon pabor haton situa pensiun. Di hari Minggu tanggal 6 Juli 2025 di Parmingguan Arian pukul 10 WIB pabor haton ni huriatta do inatta situa Tinur Juliana Borsima Jutak dohot keluarga. Siala naeng mamongoti ono 5 tahun di hari 4 Juli 2025. Di hari Minggu tanggal 6 Juli 2025 di Parmingguan Manogot Arian dohot Botari Duksipul pasahatot peliat 2A papungu peliat tujolo dohita songot tada holong dohot hamulateon nirohatta di pakkobasion nasida ima marhite amplop na pinarade ni huriatta. Pilihan marhite amplop pembangunan manang amplop merah di Minggu tanggal 6 Juli 2025 masohot majolo. Bagian na papituhon. Pendaftaran perguru malua reguler angkatan tahun 2025-2026. Pendaftaran perguru malua reguler angkatan 2025-2026 nunga dibuka mulai hari 10 Mei 2025 sahat tu tanggal 20 Juni 2025. Turuas nanaing mendaftar asa dipasah matu kantor sekretariat huhut mabuan fotokopi akte padidion rabdohot surat keterangan sian situawik molosian huria di luar ni HKBP Depok Sada mabuan surat pengantar sian huria asal. Bagian na pawaluhon calon situa dan pemekaran wilayah wik partangyangan. Huriatta mamorluhon calon situa na mangarade makobasi ulaun ni huria tarlumowi ma disaka ni huriatta laho pahebakon wilayah pakobasion di piga wik pertanyaan. Songoni nang situa nalaho mamongoti pensiun ima di wik Philadelphia, wik Jordan, wik Laodikia, wik Judea, wik Efesus, wik Getsemane, wik Jerusalem, dohot wik Bethlehem. Disosoi huriatta do ima akagor goarni calon situa di pasahma di ujung ni bulan Juli 2025 naro. Bagian apa siahon sumbangan pembangunan. Di jalo huriatta do sumbangan dana proposal marhite panitia pembangunan gereja HKBP Depok Sada ima sian sada keluarga R Nainggolan Borusi Dabutar HKBP Gading Serpong marhite proposal na pinasah ni amang pendeta Marsaldo Raja Guguk godang na 5 juta rupiah. Napaduahon sian PT Cipta Gria Mutiara Busana marhite proposal na pinasah ni amang Ronald Selalahi godang na 50 juta rupiah. Panitia pasahaton mau liate. Bagian na pasapuluhon laporan rekap dana pembangunan manang laporan rekap perhepengon bidang dana panitia pembangunan ni huriatta di bagasan minggon boima idota marhite layar multimedia. Panitia pembangunan pasahaton mau liate huhut manosoi tuganup ruas asa pasahaton guguan tok ripe dohot janji iman tu pembangunan ni
marhite situawik pertanyaan manang tu rekening ni panitia pembangunan. Asa marhite na marpungu ganup ruas ni huriatta boy marture pardalanan ni pembangunan ni. Na pa 10 sadahon tikting naso jinahahon dohot barita parhepengon tajahama di warta jemaat elektronik na pinarade ni huriatta marhite wa grup wik pertanyaan tabe. Songonima tikting masa di huriatta di bagasan minggon sai di pasu-pasu tuhatta mai tau sangap di guarna.
19 di bulan Mamuka siang ayat Al-Quran satu ayat manusia nama televisi atas nama apa yang penting tidak kami nanti kita salukan. Layar mana sida kedua darah berdokter ni buat berdia sedang kakarat ibadah takut sama saya alat isi dibukai atau di nabuda nunga nania lilingna dan morobe magabit jala dan olo nian jam yaka berbeda atau ibadah lain isi diida Yesus menanggung ibadah menukap di julun segala hubungan suara mendok marhua dua Yesus anak di mata atau mibul ele ko munangau asal ayo ko Yesus do to di nabudari luar seto mai ngajut di soroi ibadah kaya diratei jalan dibiarkan alat ibadah atau mengaramot alai dirapui to di ido angka iboki jala dihida-hida ibadah tu alamona disuku Yesus ibadah ai ise warna dari dogma loksa do warna ai torok tol di najahat seorang ibadah laos dia nasida ibadah unang dipaksa nasida turun tu berbetul alayar kondisi di Robiali bagi sabungan nabalga nama capani gabe di Pamido asa di luas nasida mapomodi akai jadi yului gabe luar motor di najahati secol mai di pomodi makabagi dari marburma nasabungan bagi isian rurat tau laos mati moga lain tidak ada permahanina masih urus manusia bertahun main diputa dobot yakka lada dari luar manusia marni dan masai tidak tonton ma Yesus jadi jumpang manusia ma halap najahati Arabit jalan makoka kubdul dilabung hati Yesus jadi kata hutang ma manusia layak kana merdesa iu bawa kuna sida amalako ni mamalum ni nasi morangan ni apa kopi na dari jadi dia sabut pangisi di dua kembali yang gadara baikana asa subur sian nasida ai dia harus itu turun nasida laos bomot tu parauma ibana lako guna dia halak na tinalipon di ton di najahati ibana naing domanan na ibadah niya ay ipanaw na ibadah din na muli mga magkujabong pajojor masalukot na binanilibatati ko jadi lang na ibadah ibadah mga isadok kutay nasa na binahan ni Jesus ibadah lima sahat Kemudian itu maka kemana dipunta ima ditaruh Yesus atau di Najah ditaruh Yesus atau di Najah Singti.
Sama mana nabi, makai, lalu di perjalanan di Bogor, selalu ada dua sisi kehidupan. Jadi di dok, soal kabegi dua sisi mata dua. Jadi selalu ada dua sisi lah, dan selalu berlawanan. Atau mana perjalanan ini, adong nauli, adong nauran uli, adong natibo, adong gede, adong bulun, adong niat. Jadi adong ada kebahagiaan, ada juga kesedihan. Adong nasehat, adong na marsahid. Adong na sukses, adong nagagal. Jadi selalu dua dong, dua sisi ini tong-tongan ni perjalanan ningulu di hasianganon. Dungi musim apa dua hon, saya dong di tong-tongan di perjalanan ningulu tahun, cara pandang na berbeda. Cara pandang na berbeda. Jadi bodoh berbeda cara pandang ta laho mabahen penilaian terhadap sesuatu. Adong do sabutul gabar na sutarida do. Jadi adong do dua halak rap jongjong mangida sa nomor onom. Jadi siya kabirang imana madok nomor onom donin na. Alay siya mo madok dang nomor siya doin. Jadi ala memang siya dua sisi mana mamereng sada masalah. Jadi bodo berbeda cara talaho mengalihut tangga patusi. Nah termasuk do totong nang rencana di Huriata. Mulu setiap minggu pese hudok konyate. Jadi bodo berbeda cara pandang tatusi. Adong do madok basa ko pula banguno bing ading ganunin. Alay dong dotong pandangan nasing madok odang ikulam udi do benotay. Ala memang dak sadar hita mangaleho pandangan ni sian sudut tado hita. Hape dong ata nasing batong do siya sudut ni mana madok silohonon na. Jadi bodo bergantung tu ka pengalaman tu situasi. Ido di pata jojut boy maralo cara pandangnya kanda tu akan apos. Anggo hay min julo ini. Di Roma na poso nang hamumay ina. Hami raksoni benoang ini. Ala memang dia sudah berbicara dari sudut pandangnya. Asa marhitis yani songod dia mahita madelani. Ala berbeda-beda do sudut pandang. Sehingga dibutuhkan keputusan, pilihan. Jadi apa yang diputuskan itu menjadi yang harus dijalani secara bersama. Jadi anggo saya ngotot do mulu mangikutok kami, apalagi mesti mulu dia datat yang gihutan kami dak songonin. Baik hutamu me, dak hutamu na onin na makadakat, mulu nga dia dati alang ara tigang pagkatayon. Sehingga ikon adong do putusan, asa merdalan. Unak say di persoalan itu terus jalan boy do gabe gontok-gontokan. Di hamaman namin na nami, madala ni ngulo na di hasiangan ope, iko sadar do hita di si. Selalu ada, saya dong do, napayhut-hut, bahkan ada yang mengintai. Saya dong do na berusaha, buhama asa unang berdala dinggan. Buhama asa saya dok persoalan di tengah-tengah ninguluan. Dan itu adalah pekerjaan iblis. Ula-ula disibolis. Dan kita harus sadari itu. Dakko po tamanong na tsugot, akan na tua-tua, laudungo na tsugot, torsongon na tsigot ting na. Ulo naman no ba, dang tugari jo, song na tsigot tikuin na. Alay tong doro. Alay siya dong doi, dang ro.
Ito ay mate, apalagi mo live streaming do, ito ay masadya bumate na. Asa marhitis yan ikot jam otonotan. Jadi mulut sadari do, bahwa memang di perjalanan ng ulun, ada yang senantiasa mengintay kita, jala menegay parsaurata doho dengan tajolma, menegay parsaurata doho di bata. Ino ula-ulan si Bulis. Mulapas ng borhat tu gereja manak tu pertanyaan nga roudan. Mangulama si Bulis di sini. Apalagi mo lumar motor remana kan? Roudan. Ay may nasa pinangido tutuhan niya, sadong mobilin na kan? Tapi nung adong mobil, macet man non, sorong mo si parkir di jabunain na. Jadi adong do terus mengintai perjalanan di ngulu tahun. Jala selalu berusaha untuk merusak hubungan kita dengan sesama dan juga dengan Allah. Di hama manami na nami, ido to na ni Jamita. Nah, itu yang dipesankan oleh khutbah kita hari ini. Jadi bohado hita makilalahon, bohado hita mangida di tonga-tonga ni perjalanan ni ngulu nakingani, atik pe adong akka na berusaha lahu menegay parsaurani. Ido na pinatuduhon ni Tuhan Yesus Kristus marhiti-hiti Jamita sa darion. Manaksongod dia pe, manang boha pe, usaha untuk merusak hubungan kita dengan Tuhan. Alay adong doha guguon. Ada kuasa. Imana pinatuduhon ni Tuhan Yesus Kristus marhiti-hiti turpuk Jamita sa darion. Jalalos ida totong na nang taida keberadaan Yesus Kristus di hasitulu sa daun. Jadi bohado hita mangida kuasa ni debata namian di diri ni Tuhan Yesus Kristus. Sehingga kita semakin mengimani hasitulu sa daun ni debata di tonga-tonga ni panggulmiton ni nguluta ganup marsada-sada. Ido na pinatuduhon ni debata, ido na pinatakas ni hata ni debata, jala ido na nang tahanguluhon di tonga-tonga ni panggulmiton ni nguluta ganup marsada-sada. Alay taida do, memang tung macay balgado, ela-ela ni si Bulis laho manigay. Parsaurata doho di bata, termasuk dohot dongat tajolma. Taida do nakiningan na masa, di tonga-tonga ni turpuhon. Di porak-poranda kan do panggulmiton ni nguluna. Disegay do nguluna. Ima ula-ula ni najahati. Ahmanakin nabuy taida di si. Nabuy taida di si ima, dango lubiba na marpahiyan. Buru tabayak kung nang sahala duli-duli marsay mara, si merdeleni. Dango lu marpahiyan. Dia tidak mau pakai pakaian. Jalan dango lubiba na miyan ditong ni bagas. Ikut di iperbedaan naman. Dia tinggal di dalam kuburan. Asa marhitis yan ni, ula-ula ni hajahato ni, manegay totalitas ni perdalan ni nguluta do kadang. Sega rohatta, sega pikirata, sega parsaurata do akadongat tajolma, jala sega totong parsaurata dohot, dohot di bata. Asa marhitis yan ni, ikot tajamoto do, manak sumud dia. Jala tung marhagugos itu tudoy. Molo didok nakingan, ay se do guar mo na ina Tuhan Yesus di bahasa Indonesia didok legion. Di bahasa Batak, loksa. Jemuluta ida pangatusyon na, molo didok hata legion, dipakai militer Romawi doi, lahu petuduhon, sada-sada pasukan atau batalion militer. Jeboido, satu legion itu 6.000 orang. Tabayako ma, molo didok guarhu legion, jadi 6.000 ma hajahaton. 6.000 kekuatan yang jahat, mian di tonga-tonga ni, si duli-duli nakingan ni. Namar lapang terdisi ima, gugu nai, manang gudang nai, nabuhi menguasai, nabuhi mangelahela perjalanan ni nguluta, di tonga-tonga ni, panggulmiton ni ngulu. Alay sa dahal nabuhi tayo na nakingan, siyan namasay ima,
Nang pedidok guarhu legion ninna na patuduhon tung macay torop dohami. Sehingga setan itu tidak satu. Dalam multajah di bahasa Indonesia diterjemahkan dia bentuk jamak. Setan-setan ninna. Sehingga dihubungkan dengan kata legion berarti macay gudang. Ima na boy mangela perdalanan ni ngulu ni ganuk jolma. Alay nang pesongoni dipatuduhon Jesus do hagogoon na. Jala dipatuduhon Jesus do nang huasona. Asa marhitis yani marpos ni roha akana porsea tutuhata Jesus Kristus di tonga-tonga ni panggulmiton ni nguluna. Nakita pe aso nanggang guru hata lahu makapos itu hata Jesus Kristus di tonga-tonga ni perdalanan ni nguluta. Manak songo dia pe haguguni. Sehingga kita semakin sadar bahwa apa yang dilakukan oleh Tuhan Yesus tidak hanya sekedar menyembuhkan orang sakit, tidak hanya sekedar melakukan tanda mujizat panguluhon nong mate, alai dipatuduho Tuhan Yesus do totong nang huasona laho manaluhon nasa huaso nadong di tonga-tonga ni panggulmiton ni ngulu ni akana porsia. Sehingga buhay mata patuduhon ngulu ni haporsia tay. Alai taida manakingan ima hagugun ni sibolisi laho manusai perdalanan ni ngulu ni hajol mauta. Betapa hebatnya kerusakan yang ditimbulkan kuasa kejahatan itu. Bahkan nakingan diporak-porandakan perdalanan ni ngulu ni jolmai. Tang merdumu bibana doho dengan na jolma. Jaladang boy muse diatasi dohot haguguon na. Alanu nga iro nakian diturpugi, alanu nga say manusay iba na dungi dirate ma, dibiakon din. Dia dibelenggu. Tetapi dengan kekuatan setan itu dihancurkan dorate. Belenggunya juga dia rusak. Iman apa tuduhon haguguon. Iman apa tuduhon betapa besarnya kuasa kegelapan yang selalu ingin memisahkan manusia dari relasinya, dari komunitasnya, dan dari kasih Allah. Di tonga-tonga ni, panggulmiton ni nguluna. Jadi asa hati-hati kita. Asa tajamoto ni. Di tonga-tonga ni, perdalanan ni nguluta ganup berseda-seda. Kuriana hinaholongan di Tuhan Yesus Kristus, los marhitis yanido, taida manakingan, sungo dia do huaso ni debata di bagasan Yesus Kristus, ketika Yesus berjumpa dengan seorang laki-laki yang dirasuki oleh setan-setan. Dipatuduhon ibana do huasona, dipapatar ibana do haguguunna. Ahama nabuy taida siya ni. Nabuy taida siya ni ima. Molo jumpa manangisi pehita. Siapapun kita. Jalaah penamasa di tonga-tonga di perdalanan di nguluta. Na parjulo na buite dan nakim marhiti-hiti turpohoni ma datanglah kepada Yesus. Roma tutuhata Yesus Kristus. Na mangalehon haluaon, na mangalehon asiniroha di tonga-tonga ni panggulmiton ni nguluta. Jadi seberat apapun beban hidupmu dan siapapun dirimu, manangisi pehita. Ido nakian na taida marhiti-hiti na masa di turpu jamitai. Sahalak duli-duli na sinoropan di tod di nahudar. Muli bahasa bata di dok tod di nahudar. Berarti muluk tod di nahudar itu sudah persatuan setan-setan. Sehingga tidak terkalahkan oleh kekuatan manusia. Tang bui taralo kita. Asa marhiti siya nido, ido manakin marhiti turpon na parjulo taida ima manangisi peho. Jala manak songo dia pe parsoryomu di tonga-tonga ni ngulum. Roma ho mangido asini roha, Roma ho mangido pangiropion tutuhata Jesus Kristus. Adong na menarik nakinga di siya manginang. Na menarik di si ima pangiduan ni setani pe pangido Tuhan Yesus, iuloy Tuhan Yesus. Mulo taparahon naknya diturpok di ayat 22. Mulubuy niyan, unang mabaik kami tu turun. Leban mahami to kebabianin. Diuluy. Ahron na nung tidak di sidang mabek kita gabi putus asay. Alay nang mabek kita
membangun semangat hidup sebetulnya. Basidakan sibulis ditangion dupangin. Songoni untuk sibulis na Roma dapat debata. Laho manahiti si Juk. Ayan na si Paululoy ho, de benda si Puji ho, kanin na si bulisi. Coba maju marsahi di mana ini. Jadi bata pe ulur tong berdiskusi do si bulis. Dungi di dokma, baim ma hajago om bukan hire do nagi, baim ma hajago om. Untuk menyatakan bahwa memang tidak ada yang melebihi kekuasaan Allah di tengah-tengah ni hasil yang anon. Diului do pangidon ni. Unang mabaik kami tu banua turu. Boleh banua turu hamatean. Alai di dokdo di pangidon ni diului Tuhan Yesus do pangidon ni. Di hamwa manami ang dihita sa luhut na marhiti-hiti siya ni gabi adong ma dihita sada pos ni roha, sada hapor siyaon, di tonga-tonga ni panggulmiton ni nguluta, songonaka halak na porsea hita. Dia may ima. Natahida sa butula dako la panguluyo ni. Alay na buhay tahida muse ima, buhado hita makaporseai, bahwa memang dia tidak berkuasa untuk pindah sendiri. Si bulisi nang ado kuasona. Maradupun huaso ni debata. Ido iba didok marpangiduan na sida mulubui bay mahami tupungan niya kebebianin. Lapatan na disi asatong dibaga sa pos ni roha hita bahwa memang kuasa itu ada di dalam otoritas Tuhan kita Yesus Kristus. Atik pe sejot mengadupi pergumulan parsoryo kita di tonga-tonga ni panggulmiton ni guluta ganup marsada-sada. Napaduahon naneng tayo na marhiti-hiti turpok jami tao ni ma. Argado jolmay di debata. Argado jolmay di debata. Dan Tuhan Yesus menunjukkan itu. Tikimago sada biru-birui tinggal siya pulusia. Laudo iba na mga luluy na mago si sada-saday. Iba na patuduhon bahwa argado natin panay di hadapan. Kita berharga juga di hadapan Tuhan. Jadi manaksongo dia pe haleaon ni duli-duli nakingani, manaksongo dia pe keberadaan ni. Tetapi melalui khotbah ini kita diberi pembelajaran bahwa nyawa satu orang manusia lebih berharga. Ugar umarga do hosani jolma. Sianaka punguan ni babina gudang nakingani. Papos sorohatta dui. Jadi asa unang adong nami rasa hitaon dangarga hita diadupan ni di batah. Alay marhite-hite turpo jamitan na sangat tu hita di bagasan mingguta sa darion, di bagasan na sini rohana, di bagasan kuasona, doho di bagasan holong ni rohana, argado hita diadupan. Asa marhite siya ni, jauh-jauh tu hita ima, asa Roma hamu. Alay jod do, akaragam ni namasa, ula-ula ni haja hatoni, mabay kita lam daw, siya nadupan ni debata di tonga-tonga ni panggulmiton ni muluta. Ido alana, manaksongod dia peho, manangisi peho, jalan manaksongod dia pe parsoryomu, Roma ho, duadupan ni debata. Alanya ay argado ho dia dupan. Dungi di paingok mahita nakingan, marhiti-hiti eden ya kamata kurmaranata. Ise hitaon, nabui, pagajang ngulu na pala salak kape. Dangado. Dangado kita nabui di bagasan gang Buni Roha dungi gabi maruduk maperdalan ni ngulu. Asa marhitis ini di pasunggul hodo totong di tonga-tonga di perdalan ni nguluta huaso asini roha ni di bata na mga rajai panggulmiton ni nguluta ganu marsada-sada. Sehingga kita menjalani kehidupan ini tidak di dalam keraguan-raguan. Alai di bagasa pos ni roha, na dinongani, na diramoti, di batado kita. Di tonga-tonga ni panggulmiton ni nguluta. Memang sepintas kita bisa mengatakan, dan itu yang terjadi juga dengan masyarakat banyak tadi itu.
Memang secara ekonomi mereka dirugikan. Ala memang duk songgop tu si todina hodar nakyani dunia ke babi i gabe medebu ma tutau laos mati ma. Sesada sisi kita bisa melihat bahwa siapa retongan ekonomi harugia bulat dona masa ditonga-tonga ni jamitau. Alai di pasaha de batado tu kita disadarkan melalui firman Tuhan hari ini. Daudo marga rumikot hanguluan ni kita jolma diadopan ni di bata. Asa unang saluhut nai. Adi do anggo akaudeng tebahunon na dui. Jala huaso ni di bata di totong lahu pasahat to ni di tonga-tonga di panggulmito ni nguluta. Asa marhitis yali na rumikot yang paling mendasar di tengah-tengah perjalanan kehidupan kita adalah keselamatan jiwa kita. Haluau ni nguluta, haluau ni todita, ino na parjolo. Dan Tuhan akan menambahkan yang lain di tengah-tengah perjalanan kehidupan kita. Anggonung do malum todita, anggonung do di bagasa pos ni roha hita, anggonung do mia di bagasa pakirimoni hita, mangalakahon lakan ni ngulupe di bagasa pos ni roha mahita. Kita kan yakin untuk melakukan hal-hal yang berhubungan dengan pemeliharaan kehidupan kita. Di bagasa pos ni roha mahita lahu mangulaho na kaulauta ala porsea rohita marhiti gugu do hai pason di pamatang nong pinasahan ni debata tabanon nama akka odeng. Asa marhiti siya ni di patuduhon di pahingot turpuk jamitau tu hita unang seang roham molotung aguanarta. Alai papos maroham tergeti de batadui. Di tonga-tonga ni panggulmiton ni gulung. Sayang. Alai marhiti jamitau di pasunggul hotu hita, anggodung do dapotan hamalumon, anggodung do dapotan haluahon, ngulum do hotodim pamatangmu. Dung ita bahonon na do kaudeng. Di tonga-tonga ni panggulmiton ni ngulunya ka jolma. Hurian na hinaholongan di Tuhan Yesus Kristus, taida do marhite-hite turpuk jami tahun, ada terjadi sebuah perubahan. Dan sangat kontras. Sebelumnya, si bawai, didok nakinga nga si merdel-dela ni be dang marpakaian. Jala sehola diperbedan na may mana tinggal. Dia mengasingkan diri. Dia tidak berbaur lagi dengan sesamanya. Dan adong be hubungan na dohot dengan najolma. Apalagi dohot di bata. Alay duk songgop asini rohai. Dung ro huaso na manaluhon haguguuni. Dungi mulak maibana. Didok di tirpuktay dia sudah waras ninna. Gagabi waras may mana. Dan sesudah dia menjadi waras apa yang terjadi? Adok tulu na buhay tayo siya ni nakingan. Ahado respon ni Jolma, ahado respon ni hasianganon, taringot tu huaso ni Tuhan ta Jesus Kristus. Na parjulo sa hali na buhay tayo ima siya pihak ni parmahani. Siya pihak ni parmahani nakingan dung di ida nasida na masay, dung ilaw manasida mamaritahon. Mereka pergi untuk memberitakan. Dungi torok majolma na mabigi. Ala di bereng nasida no namasai, dungi lao manasida lahu mamaritahuni. Dan orang-orang yang mendengar pemberitaan itu, ima muse napaduahon. Ada kelompok masyarakat yang mendengar pemberitaan itu. Jala gabe rodo nasida lahu mangida namasai. Alai dung ro nasida mangida namasai, mana terjadi. Mereka takut. Mabiar do nasida. Mangida habal gaunnya sinirohan di bata takut. Mereka tidak bersyukur. Dang longang nasida, alay mabiar do nasida. Boy dotong saya sudut pandang naking gudang na di ida. Di ida akan atoropi. Alaniaha ay nga torop nakingan biduay pinahani ngamati. Barang adong bimarpugos na matokyanin. Ujung na gay mabiar nasida.
Jala gay marpangiduan do nasida mulubuy na pangiduan nami lauma hosianon. Mereka mengusir Yesus. Mereka tidak menerima anugerah Tuhan. Dang di jalo nasida asinirohan ni debata. Dang di jalo nasida denggabasa ni debata. Dang di jalo nasida huaso ni debata. Malah di bagasa biar do nasida. Malah di dok nasida lama hosyak kutan namionin. Sehingga mereka tidak memperoleh anugerah dari Tuhan. Ima kelompok nepaduahon. Dungin napatuluhon ima sibayoi. Dung malu mimana di patuluhon do di do iba nama. Dohot maaw dohot toy. Aku ikut bersamamu. Alay di dok Yesus nakpula dohot to. Isomma. Alay berita homma ahanong jinalom siyan di bata. Barita homma dito nga ni Jabum. Barita homma tuna humaliak ko. Ahanong jinalom siyan di bata. Dihamuaman namin na namin ang dihita sa luhut na ima na nangtay. Jadi nunga porseya hita na marhagugudo di bata. Nunga porseya hita na marhagugudo tuhata Jesus Kristus. Jala nunga porseya hita na mangula do di bata marhite tod di porbadia mangurupi hita di tonga-tonga ni perdalanan ni nguluta ganuk marsada-sada. Apa yang harus kita lakukan? Apa yang mau kita lakukan? Iman wain. Ikom marperbue do jala ido hay beruni. Dung tahaposi asini rohani debata, dung tahangoluhon asini rohani debata, dung tajakon asini rohani debata, mana naik sipatu pauta. Yang harus kita lakukan adalah bersaksi. Maka jongjokon naung jinalom sian adupan ni Tuhani. Itulah panggilan kita orang-orang yang percaya. Ido tugas ta songona kahala na porsea. Dan ini harus terus kita hidupi. Jala ondo na ikut tasadari di tonga-tonga di panggulmitun ni nguluta songona kahala na porsea. Barulah-ulang ngol ko kami dang cukup nguluta hola gabi Kristen. Tidak cukup hola rajit tu gereja. Dang cukup holan patupahon aka haringgason to kepunguat pertanyaan tu dia. Alilubis ya ni marhite-hite panadaw tadi asini rohani debata, marhite-hite deng gabasan di debata nong tajalo, dalam molo porsea do hita dihagogoon do dihuason di debata, na mangurupi hita na mamasu-masu hita, mana nang si patu pauta. Patuduhon makajongjokon deng gabasan di debata, di tonga-tonga ni panggulmiton ni muluta. Sehingga orang-orang Kristen terpanggil menjadi berkat bagi banyak orang. HKBP Depok Sada terjauh gabi pasu-pasu nu mawuli ang ibana. Jadi mulu gudak tajalo pasu-pasu, ikok gabi pasu-pasu do HKBP Depok Sada tu nahumadiang bahkan kepada orang banyak. Songon ido totong nang ditonga-tonga ni panggulmiton ni nguluta ganuk marsada-sada. Ido ban edok tu ata Jesus Kristus dak pola rapo do tau. Alai hajongjok koma di tonga-tonga ni Jabum, hajongjok koma di tonga-tonga ni luamu, hajongjok koma di tonga-tonga ni ulaumu, hajongjok koma di tonga-tonga ni punguammu. Na dihaholongi di batado ho, na diasi di batado, na argado ho diadupan ni di bata, di tonga-tonga ni perdalanan ni muluta. Sehingga setiap anugerah, setiap berkat yang kita miliki, mari kita melihat itu sebagai belas kasih Tuhan. Sehingga kita juga menikmatinya menjadi anugerah di tonga-tonga ni perdalanan ni muluta. Jadi berbeda dodo prinsipnya lak Batak. Mula lak Batak di dok makulit do sagad na hinulit. Kali do kan tuhula-hula na musede, mulu tu na makulit pihami raja nami sagad na hinulitin na. Mula lak Kristen dak songoni. Semakin diberkati harus semakin menjadi berkat di tonga-tonga ni panggulmiton ni nguluna. Alaniaha ala porsea ibana marhuaso do debata di nguluna. Ala porsea imana diasi debatado nguluna. Sehingga dia juga harus menjadi karunia bagi banyak orang di tengah-tengah perjalanan kehidupannya. Atong dihamuama nami nanami tahaposima debata na marhaguguun, tahaposima tuhata Jesus Kristus na mangasihi hita. Jala tahaposima tod di perbadia na mangurupi hita di sudi hagaliota, di sudi keterbatasatta. Asa gabi pasu-pasu hita, tuna humaliak kita. Tuhatama nama masu-masu hita. Ganuk marsada-sada. Amin.
martangyang mahita. Mauliati di bagas dia sini roham Tuhan. Mauliati di parsauran nami. Mauliati totong nang dihatam na marsaringar di tonga-tonga ni perminggon nami sadarion. Marhagugod doho lahu mamasu-masu hami. Marhagugod doho lahu mangurupi hami. Tapos maruhan nami di si. So ngoni manang disaluhun na karuas ni Huriam, narap marparsaurak kami di perminggo sadarion. Ang giat ma tarpasu-pasu, nasida disadok aka udut nilakkan ni ngudu nasida. Tabaya kasi ni Roham di panggulmiton ni nguduna. Pasu-pasu marhiti-hiti aka ulaw, marhiti-hiti aka usaha nasida. Ang giat marhiti siya ni gabi buhay nasida gabi pasu-pasu di tonga-tonga ni ngudu nasida. Ubak kami masaluhun na kabarita na masa di tonga-tonga ni perminggon nami. Marhiti-hiti titing nami di bagasang minggu sadarion. Dihamulatir rohan nami asini Roham na mamasu-masu na manabay bilang-bilang ni keluarga ni ama nami, keluarga si Torus. Di parsorang ni yanakon di tonga-tonga ni rumah tangga nasida. Pasu-pasu ma yanakon ni ibu-ibu magudang permudu-mudun nasida. Terbaya sini Roham di panggulmiton ni ngudu nasida. Ubah kami totong nang akayanakon ni Huriam na nang majalo pasu-pasu pardungas saripeon. Koma Tuhan na majagay na mga ramoti nasida. Di ka ari nung binuhul nasida di ari pamasu-masuon. Koma na mamasumasu. Padaw parmarasya nasida ramoti di ka ulaw na. Songonima nang di ka natoras nasida pe. Asa tulus akka naung sinakapan nasida. Dia kepertikian naung binuhul nasida di ari pamasu-masuon nanaeng jalaon nasyako. Lau subo kami matotong nang akay anakon nami anakon ni Huriam dia kasihol ni rohan nasida dia ka sirokap ni todina say ho matotong na mamasu-masu ho manapatuduhon di bagasan perdalanan ni nguduna di bata jahuba amanami songoni matotong nang di ruas na tabba di tonga-tonga ni parsauran nami di Huriam. Pasu-pasu parsauran nami asarap makubasi kami di tonga-tonga ni Huriam tujuluan ni Arion. Ubah kami ruas ni Huriam na di bagasan parsahiton di rumah sakit di tonga ni bagas nasida manang narap dohot kami nang di permingguan non dia ka pangubation nasida totong maho na mangaleho pos ni Roha na malengeho gugu na mangaleho na sini Roham. Terpasu-pasu makaubat na katangan ni dokter na mangubati nasida. So ngoni matuhan nang di rencana ni yanakon namin na po subulong na yung patupahon retreat di tanggal 27 sa tanggal 20 siya na neng roon ho matuhan na mamasu-masu asangge buhay marture mardalan doho denggan ramoti jala patulus di bagasan asilo tolong na siyakoy. So ngoni ma nang ruas ni Huriam na marlas ni Roha di ulang tahun kelahiran ulang tahun pernikahan di tanggal sa Pulonom sa hatu sadarion 22 Juni di hamaleton nasida mata baniumur na pinasaha mo di tonga-tonga ni nguluna doho di tonga-tonga ni parsari peon na di batama nami songonima nang disakap ni Huriam di pembangunan ni Huriamon hu pasatami matotong tu tangam mo na sumbadiay asa ho man patuluson lam tabaya ka pasu-pasum di tonga-tonga ni ruas mo ang giya marhiti-hiti siya ni buhay tarpatu pahami na lubi dumeng gandope tonga-tonga ni ngudu nami, marhiti-hiti kapilian nami, laho mendukung pembangunan ni Huriam HKBP Depok Sada. Hubok kami totong ng pamareta nami, humana masu-masu, presiden, wakil presiden, doho sudi majajaran na, terlumubi ma akka yanakomo, yanakon ni Huriam, na turut ambil bagian di pemerintahan ni bangso nami. Huma Tuhan na mga ramoti, na paduho na kapamaran, alay padaw totong nang akka ela-ela ni sibulis siyan ngulo na sida asa marture sa luhu na bangso do negara nami di bagasan nasi do tolong na siya ko di bagasa sa darion sa atuho madagin do dinami muliati madiho Tuhan sesa madusa nami nagudangi mariti Jesus Kristus Tuhan sokop pami amen. Marede hitalos tapasa mapiniata.
tatang yakom ma pilianta. Ali di batama namin na di Banua Gijang, hodo haroruan di saluhut, silehon-lehon na dinggan, doho nasa ulibasan na mau diutus, upasatami masyan na nilehom itu hami pilihan nami tuho, say jalo may gabi uwap na husus di julum, paso-paso may jala ramoti, asa ho parasya kami pilihanon, pati bulon harajaw mo nitong atongan ni huriam doho di portibion, buhay marohan nami marhiti-hiti tordim, asalam hutardahami gudang ni silehon-lehom itu hami, asalam girgir hami madok mauliati tuho, marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Namin na di Banua Gijang sa pinarbadia magwarmo, sa Roma harajaw mo, sa Saut Malomo ni Roham di Banua Tongaon songon ni Banua Gijang, leo matuhami sa daryon hangulwa siya pari, siya sa madusa nami, songo panisa nami, dilusa ni dongan na mardusa tuhami, una kami tugihot tu pangujunan, palua mahami siyan pangago. Ay ho! Paso-paso ni di bata. Di paso-paso jala di ramoti Tuhan de batama ho. Di sodako Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan de batama buhina tuho. Jala di pasaur homma damena tutodim. Semoga videonya bagus.